Mayap a abak pu. Atyu tana king Miyerkules ning ka-23 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Idaun taya iting Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu ding balang metung kekatamu. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding sablang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Kaniting Santa Misa, iyabe tala naman karing panalangin tamu ding mag-sponsor kambe da ring karelang familia para king ka-9 nang aldo ning Misa Nobena nang Apung San Nicolas de Tolentino. The family of the late Jose and Consuelo Vitug, Mr. and Mrs. Boy and Bebot Dabu, Mr. and Mrs. Diosdado Dampil, Miss Joan Marquez, Mr. and Mrs. Dong Lingad, Miss Afric Yap, Mr. and Mrs. Bot and M. Paule, Mr. Jeric and Regine Hebucion, Mr. and Mrs. Jesus and Shirley Vitug, Mrs. Nympha Miguel, Miss Lodi Andres, Mrs. Carol Lingad, Margie and Amy Lingad, Jay and Heidi Santiago, Mr. and Mrs. Fe Morales, Concordia Sagad, Mr. and Mrs. Dave Sason, Mr. and Mrs. Edwin Celso, Mr. and Mrs. Bienvenido Limson, Mr. and Mrs. Rodrigo Quijano, Miss Adoracion Maño, Miss Lina Maris, Mr. and Mrs. Popoy and Fe Lingad, Mr. and Mrs. Edwin and Teresa Dona Coros. Antimurin deng magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang familia. Bienvenido Ducut Jr., Wilson Alipio, Ray and Irene Alvis, Fe Layug, Mr. and Mrs. Richie Dizon, Mr. and Mrs. Jaime Santiago, Mr. and Mrs. Rolly Pabustan, Mr. and Mrs. Willie Tamayo, Carmen Paule, Charlie Marquez, Patricio Fareñas Jr., Mr. and Mrs. Ray and Dolores Santos. Deng offerers, FRC leaders, Barangay Chairman, and Gay Association of Lubao. Antimurin para king birthday blessings da ri Jerry Manahan, Mary Keith Manahan, Luis Sebastian Lerit, Among Sol Gabriel, Dennis Ray Santos, Monina Dumayaw. Para king safe travel nang Carmelo Balagtas. Antimurin deng special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mauro Vitug, Mr. and Mrs. Darwin Capati, Kevin and James Balahadia, Lutgarda Valencia, Chris and Mel Imbo, Janus and Karen Yambao, Michelle Ann Labayo, Moshen and Thelma Fauma, Aryan Dave Sharma, Zid Pedi Y. Hilario, Gloria Gigante, Mr. and Mrs. Bernard Co, Ses Go, Emmy Vitug, Among Lodimer Mangune, Emmy Lingad, Christina Jimenez, Donna Roque, Edwin Manalo. Para king maladuang kapaldanan da ri Bienvenido Ducut Jr., Patricia Fareñas Jr., Carlos Malyari, Linda Dimalanta, Carlos Filio, Danilo Lingad, Agustin Nelson Vitug, Leonora Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Apolinario and Amor Gregorio, Elizabeth Guerrero, Amado, Purita Volante, Risbert John Gozum, Consuelo Mendoza, David Andrew Ronsiman, Rodfiel Valmores, Crisanto Estrella, at Marichi Edano. Ganakan tala naman ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Antonina Alvarez, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Christian Efren Manlapaz, Jake Dane Ramos, Agustin Zita, Benjamin Malit, Jesus Malit Senior, Emerenciana Volfango para king kayang ninth day, Jose Manahan para king kayang first death anniversary, Jesus Luge, Michael Atienza, Lucila Dungca para king kayang ninth day, Macedonia Macaspac, Ariel Danan, Among Francisco Lansang, Among Herwin Bulaon, Among Larry Sarmiento, Among Rustico Cuevas, Among Eloy Montoya, Among Jesus Mariano, Archbishop Oscar Cruz, Orlando Aviado, Antonio Tala, Noli and Ofelia Paule, Mariano and Modesta Macaspac, Jose and Petronila de Guzman, at ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ika ing kalasag ding sablang magsantung keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang amanung miyatad king mayap nang balita ning kaligtasan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang talapamatula ring balayan ning Dios keti sulip, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning kayapan, pagsadyan mu ing sablang lelangan. Ipagkalub me kekami ing metung a epektibung lugud para karing kapatad ming daralan kasakitan, pauli ning kakulangan da kabiayan. Sapan mu keng dapat king sablang agyu mi, ban narinan lunus ing karelang pamangailangan, at king karelang kasngawan, asuyuan da ka sana kambe ning masayang pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Tungkul naman karing e talasawa, ala kung tinggap a kautusan ibat king Ginu. Dapot, ibie ku ing pamalak ku, antimong karapat-dapat a yapanaligan yu, pauli ning lunus na ning Dios. Uli na ning kasalukuyan a kagutgutan, isipan ku king manatili ya ing tau king sadya nang kabilian. Atin kang asawa? Nung atin, e mu sisisian ing pamakiasawa mu. Ala kang asawa? Nung ala, e na ka lalawe pang maging asawa mu. Dapot nung makiasawa ka, e ka dinapat pamikasala. At nung ing dalaga makiasawa ya, e ya naman dinapat pamikasala. Dapot lalu kung buri nung aligtas da kayu karing aldo-aldo problema na ning bie talasawa. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian, ditak na ing oras a makatagan, at manibat ngeni, sukat lang mibie-bie antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis, antimong e manangis. Detang matula, antimong e matula. Detang manyali, antimong e ra bandi ing seli ra. Detang negosyante, antimong alang pansing king negosyu ra. Uling iting yatu, king kabilian na ngeni, e ne magluat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Kekang kamag-anak at kabalen, keka no ngan kalingwan. Bustan ing leguan mung tagle, yang pagnasan ning Ari. Iya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Ing prinsesa king palasyu manuknangan, ala yang kapara king keyang leguan. Ing imala nang susulud, megawa king gintung sinulad. King malagu nang susulud a imalan, makanyan deng king ari tarian. Alalayan de king keyang damas, ring keyang damas, a miyarap mu naman king aring marangal. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ring anak mung lalaki, karing pipumpunan mu ilang manatili, gawan mu lang mamuntukan a miral king meto ketawan. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linawe na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikasaman da kayu at isakwil at pamakarinayan at panyabyanan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu potang mapalyari na ita at magsaya kayu, Uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot, kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni, tikpan yu na ing kanuanan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung saga-saga king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamapuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nung apansinan ye ing ebanghelyung mebasa ngeni, ing ebanghelyung mebasa ngeni, meyangu ya king ebanghelyu nang San Lucas. E ne kalupa pangasulat ing ebanghelyu nang San Mateo. Itang ebanghelyu nang San Mateo, walu lang kanuanan ding makasulat. King ebanghelyu nang San Lucas, apat lang kanuanan at apat lang kalulunusan a kabilian. Ila ring kayang, ing balangkas na ning kayang ebanghelyu. Pero deti megawa, ausan ta lang ding aral nang Jesus ngana king bunduk, ausan ta lang Sermon in the Mount, no? Ila pin ding aral nang Jesus king bunduk. E la parehu version, pero parehu la alus pupuntalan at kalamnan. Ing kang San Lucas, uling i San Lucas, mituringan yang talasulat o ebanghelyu ning kalukan, ning kakaluluan. Ampong ing San Lucas, ing gospel na, it's the gospel of social justice. It is the gospel of social justice. Anya ing kayang social concern king ebanghelyu nang San Lucas at nakatimid, at nakatingid king kayang pangagawa. So, apat lang kanuanan, apat lang kalunusan, no? Mapalad, ninu ring mapalad? Mapalad la ring kalulu, mapalad la ring tatangis, mapalad la ding, mapalad la ring pakakalulu, mapalad la ring danupan, mapalad la ring tatangis, at mapalad la ring pisasawili ning lipunan. Kasumangid na nita, kalulu la ding mabandi, kalulu la ring mabsi, kalulu la ring sasagagak, no? Kalulu la ring tatanggapan da at pupurian ding tau, uli ning karelang e ustung kararaptanan. Makanyan da la naman nganang pinuri ding propetang e tutu, no? Ding taung ketang minunang panaun, no? So, dening ining ebanghelyung binasa tamu, ausan de ini maralas, it is a reverse of fortune. Na king kayarian ning Dios, mapalad la ring kalulu, malas la ring mabandi. Pero e ya makanyan a kasimple ing buri nang ipasiag kekatamu. Mapalad la ring kalulu, uling supposed to be, ala lang aliwang panaligan nung e mu ing Dios. At kalulu la ring mabandi, uling masyadu lang dakal a panaligan maliban king Dios. Bayu ra panaligan ing Dios, panaligan da ing karelang pibandian, ing karelang kabiasnan, ing karelang upaya, anya pin makalunus la. Balamung makalunus la. Pero aliwa ini ing buri nang ipasiag kekatamu. Bakit? Patse kalulu ka, automatic na ka king banua? Patse mabandi ka, automatic na ka king impyerno? No? Ali e. Nune, ing buri nang munan dili, ing buri nang ipasyag, king kayarian ning Dios, alang mabandi, alang kalulu. Everybody is equal king kayarian na ning Dios. Na ing buri nang sabian, uli mung mabandi ka, atin kang special treatment, uli mung kalulu ka, pililelele da ka. Keti king yatu mararapat ita, dapot king kayarian ning Dios, no? Pante-pante na katamung usgahan potang datang ing panaun. Dapot ing panusga na metung ya mu, ya, ninu itang biasang tutung linugud? Ninu itang biasang tutung linugud karing kalupa nang tau? Ninu itang biasang migsakripisyu? Ninu itang biasang migtaya alang-alang king kayang kapatad? O ita ing maging panyukad na ning Ginu kekatamu. Mabandi ka man, kalulu ka man, biasa ka man, mangmang ka man, nanu ka man kabilian keti king yatu. Metung ya itang kutang. Ninu talaga ing biasang linugud kalupa nang tau? Lugud a magsakripisyu, lugud a magtaya, no? Ninu na kekayu ing migtaya alang-alang king kapakanan ning kayang kaparang tau, regardless nung kamag-anak ne o nung nanu ne man? Tau yang mengailangan, tau yang misakitan, and you go out of your way para saupan me. Ninu reng darapat makanyan a klaseng pangatau? Ila ring mipala arapan na ning Dios. So, ing buri nang sabian, uli mung mabandi ka, dakal ka sinaup keng pisamban, na? Dakal ka dinonate keng pisamban, automatic, miras na ka banua. Ika, uli mung kalulu ka rugu, itang ditak a atyu keka, ya pa rugung dadake mu king pamamie mu karing kalulu, o pamanyaup mu king pisamban, uli na nita, malas ka. E ya makanyan a sukad ing Ginu kekatamu, potang datang ing panaun. Nune ing panyukad na, metung ya mu. Nanu ka man, nanu ka man kabilian king bie, mabandi ka, kalulu ka, biasa ka, mangmang ka. Ninu ing biasang tune linugud king kalupa nang tau? Ya pin ita ing maging panyukad na. Nya, mabandi ka man, wa, dakal ka binie, dakal ka sinopan. Ha? Uling mabandi ka, dakal ka sinopan. No? Dapot itang pamanyaup mu nga ita, nanu klaseng pamanyaup? So, itang sasaup mu, itang sobra-sobra king bie mu, itang pisimen na ning bie mu, ha? Itang tagan-tagan na namu ning bie mu, iyang pamie mu. O mapia pa keka itang metung a pakakalulu. Busal ning kayang kakaluluan. Ha? Pinitna ne pa rugu ing tinape na para ibie ne ketang metung a danupan. O binie ne pin man itang tinape na, ala yang tigan kaya, alang-alang ketang danupan a kapara nang tau. Ya pin yan ing maging panyukad na. It's how much you love. It's how much you love that we will be judged before the Lord. Aliwa itang nung nanu ing kabilian mu keti king yatu. King arapan ning Dios, everybody will be equal. No? Pante-pante. Nya itang kasabian na, itang mumuna maging tauli ya, itang tauli maging mumuna ya. E na buring sabian, itang mumuna maging mas marangal ya kesa ketang tauli, ay ali. E makanyan ing buri nang sabian. Itang mumuna maging tauli ya, itang tauli maging mumuna ya. Ngana wari, king Dios, pante-pante ing sabla. He will treat us equally. Nung nanu tamu, atin kayang panusga kekatamu, metung ya mu pin. Ya pin ing ninu ing tune linugud, alang pamagkunwari, alang kundisyun, nune tune yang linugud, alang-alang king Ginu. Ita ing maging panyukad na kekatamu ning Dios. So, itamu pagmamaragul nung nanu man ing sinaup ta king pisamban, nung itang sinaup ta king pisamban, sobra-sobra na na ning pibandian tamu, higit king kekatamung kabilian, Deng nakatapan itang metung a pakakalulu, itang ditak a atyu kaya, dinake ne pa karing aliwa, uli ning lugud na. So, ining buri nang ipasiag kekatamu, not necessarily ding makwalta, makalunus la king kayarian ning Dios. Ding kalulu, maswerti la, uling miras la king kayarian ning Dios. E ya makanyan a kasimple kabaldugan. Buri na mung sabian, king kayarian ning Dios, pante-pante ing pamagtratu. Anya, potang usgahan na katamu, e ya agpang ketang nung nanung pegaralan mu, nung nanung kabilian mu, o nanu, ali, nune, nung makananu kang tutung linugud karing kekang kaparang tau, karin na katamu usgahan ning Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Kapatad, kambe nang Kristong atyu busal tamu, manalangin tamu king malugud tang Ibpa, ing Dios a mayupayang tutu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing relihiyosu mabilug a yatu, mibie-bie la sana agpang king ebanghelyu, at ipakit da king e malyaring ibayu ing yatu, nung e makayantabe ing espiritu ning kanuanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pamilyang Kristiyana, mie la sana kambe ning espiritu ning lugud, kagalangan, at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang laiko, aluban da sa at abayu ing makayamarang kaayusan ding sablang bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung makatipun keti, king espiritu ning pangamisyonero, apakilala taya sana i Kristo, at ayatad ing lugud na karing kekatang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, yatyat me sana ing mapanyaup mung gamat kekami, ikeng tapat mung balayan. Pagdulapan da ka sa king mabilug ming pusu. Maging karapat-dapat ke sanang tanggap king aduan ming mitmung kapakumbaban, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, mayupaya king kekang kayapan, dinan mu kaming tinape ampong mie keka, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sigluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ibie kaya ing lain ning gamat tamu, king kekatang sablang dapat at kapag sikluban, uling king kekang kayapan, tinggap ya ining alak a yampang mi keka, anak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uling king kekang kayapan, ibie tala kaya ing lain ning gamat tamu, king kekatang sablang dapat at kapagnasan. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, binie me kekami ing kabubugtungan mung Anak, ban ikabus na kami king kamatayan at king balang dewakan. Mitmung pakalulu me sanang tanggapan iting sakripisyu ning kapasalamatan king pangakabus mu kekami king sablang kaligaligan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristo. Kapamilatan na ring anghel, ning sablang koro ring anghel karin banua, mitmung kapagmulala lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, magkasan metung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at ikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetung ngan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yambang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. King espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kapamilatan niting tinape ning bie, kakabus me ing kekang balayan king upaya ning kasalanan, at king lugud mu, babayu mu ing karelang sikanan. Saupan mu kaming alang patanat sumulung king kapanayan ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu tamu ing kapanaligan at kasalpantayanan tamu kang Kristo. Salamat king Dios. Thank you.